Dothulang, longri asar, Longki Bey, alangliphan sitame, manteng poho pen karju ponji aphansi pachinilo. Dothulang, aphan sitame, karju ponji aphansi pachinilo. Ladak Lumjong Lumji along vangve aphrang aphrang, ladak Nihang ahavar along, Waisong Kechari alongri alongsi nelitum ta pining pen ningkan 300 plengji dokdoklo. Nelitum aphusar Bura Terang abangsi aphansi nelitum ong asar kachinghon Karlitang Habe Hensek Ingti abangsi sar kebat tekang Dolamara Malasi Hampurang along alongsi nelitum aphusar atum rong kechokim cheng. Lasi neliphu sarlo, neliphu seletlo, labangke pining lapu kali, penang an aningkanlo, halaso ahut abangke sar kecho cheng, nelitum sar kecho cheng abangke lake 1755 aningkansi neliphu Karlitang Bura Terang aphan ong asar atum kachinghon ajok Habe Hensek atumsi sar kebat tekang. Lasi nelitum rong rup kachokim cheng lake Dolamara Malasi angkang along, Hampurang along alongsi nelitum rong kachokim cheng. Lailo. Anke labangso, laso arong ke? Labangso arong non dobom, non dobom arong abangke nelitum ladak kedamtang ningkan 2010, 2010 aningkan pensi nelitum dak rong nangsenglo. Lasi dak rong nangsengdet pen. Arong amen ya? Arong amen labangke Rong Rengsang. Sarsing Terang arong. Lalo. Ma dak rong nelitum pu chokim choranglo. So chokim chorang ahut dak rong rup kethir nangji. Ahokpet abang nelitum hala 1755 aningkan pensi neliphu lin selet abang sarmanlo. Tebonta dak Lumjong Lumji ahavar along abangke nelitum menmen lapu nelitum ta sarlo pu laso abangke kadokave dak achom asar pen chenglok longri asar, Gophong asar lapen Hima asar atum an tame kamanghu dokok-i pusi nelitum chingki chethansi Gophong asar along nelitum humri damsi, lapen thu Gophong asar along humri damdet pen dak nelitum longri asar aphan nanghang pisi lapen rongber rongthak asar atum pen nelitum chingki chethan chingvaisi, o ahoklo, nanglitum hala phusar phisar ahut pen sitame angthun ave vangbom apotsi nanglitum abangke sar kachebat angdeng abangke kalilo, sar kechiso angdeng mate suni kachingthi angdengsi nanglitum kedo nangpo pusi laso ateng ladak Lumbajong along kikhi kekhan kethe keding atum, aman pen kedo Hima asar pen chenglok, Gophong asar, longri asar lapen achom asar do-an kanghon pensi pini nelitum labangso arni nelitum kadokave rongber rongthak rong asar pen chenglok dak kethe keding lapen Lumjong Lumji along kikhi kekhan kadokave atum aphan chehangsi pini dak nelitum rong amen ta chi-irlo lapen thu ako sar ta nelitum chisolo. Rong amen e buin ya? Arong amen Rong Rengsang, Rong Rengsang, Sarsing Terang arong di. Arong asar ke nanglilo di? Nelilo. Nanglilo. Tangte pini isi rong soni kachingthi. Oh, soni. Lo di? Oh. Laso ajai mek along, mekar, sarlar, kadokave lason chetongpet do-ik ma, chetong, pen ke? Chetong-ikpet lo. Arong aprek, arong asar atum aphan tame lason chopha pon, chohang pon lason do ma? Oh, lailo, mane dak nelitum pen ta chethanlo. Dak Lumjong Lumji along sitame isi Karbi atum ta customary law ateng pen dak kikhi kekhan atum do, kethe keding atum do. Lasi dak abang neli kachinidun pen neliphan nangkethan abang ke lalo. Lumjong Lomji along abang ladak abang ke Waisong alongri apotsi dak Servanthom si kepathe pu amatsi kechengsi nelitum Hima asar aphan ta neli chehanglo, adunthu Vophong asar aphan chehanglo, adunthu longri asar aphan chehanglo. Lasi la longri photrok aphan nelitum chehanglo, lapen thu ako ladak longri asar along achom asar atum aphan sitame ongdung pini rong 23 asar abang ke pini labangso amei along nangchetongdun. La nangli ke rong asar lo pusi, nangli mekar ko-an do, don ko-an do-iklo? Neli mekar non amat nelitum kedothip ke don 25. Don 25. Ningkan ko-an do-ikpo? Ningkan ko-an mane mo pen neli nangchethan lo ke 2010 aningkan si nelitum dak rong chukim kecheng. Oh, nangli abang ke laso Terang arong along amekar iklo di? Kalilo, neli abang ke Teron arong, Cheterang arong along amekar pu kalilo. Neli abang ke Jomnapar, Lumbajong. Angkang pen neli abang ke Vophong asar. Vophong asar. Lasi ladak Nihang alongri ma Jomnapar Lumbajong angkang abang ke sar la kachibat nangji, chom thang ke-e nangji pu abang ke neliphan si arpu nangtang. Lasi pini amei along alang Sarsing Terang abang alang mo pen chethanlo. Neli along vangsi nang-arjulo, neta sarlo. Pu alam pu. Sarlo le putangte nangtum ove ko-ansi nangtum sar kecholo. Sar kecholo. Pulo amatsi netum sar kechotang netum ke ove kethom phli lo. Akang bra kecholok si pu ayalo. Amatsi sitame Nihang alongri pusitame ahavar havar alam dokok. Apotsi dak ke Jomnapar Lumbajong pinak apotsi nang angthun chethan thek nangji. Angthun jongsi nang chethan thek pulo tangte nang kecheso chot ta chok ahok pulo. Ako nang jongsi angthun chethan thekthe pulote nang kecheso longle det. Lapen ke nang sar chehang pusi sar si nangji. Jo lasonsi thandunlo, lasi laso ateng pen alang angthun ave chethan thekserlo. Lasi pini abang ke alangliphan ke sar cheso ansi, songni chingthi ansi alang paklem chot. Man peng kipu kedan. Labangso aron ke ilitum Karbi customary law aron ke ako pirthe plangrap pen. Hala Rukasen Harbamon labangso atum pinchong pinthi ateng ke nangkok. Jongsi nang asan chom do don pharo le nang chikim pusitame, nang man peng chohang he, nang songni chingthi the, batangte chi-e chisom ave pulote sar chu-un-edetji aron dokok ilitum Karbi. Lasi lason along abang ke, ke-e kesom nangji ke malo pulo tangte Nihang alongri ke aphrang Waisong nang kadukhor ahutsi Waisong si phar tanglo, jitu Vophong asar. Lake mama sar kecho, lar kecho ji abang pulote, so kehon ni hon so puru ni puru lasi chepahem pu nangpo. Anpen ni Waisong abang ke Hima asar. Hima asar pulote longri longpat asi mahom pen non lahai asi mahom pen nangkepet, Hima longri longpat nangkepet pulote kangthi kangsai ke lake ni deng. Lapen rong along lekbuk lekvor charvu chingchek, lahai chisorsa chimorsa dongphlu dongthai dokok pulote kangthi kangsai nangji ke rong asar ahat. Sitame labangso arong asar chuji pute Vophong asar alongsi man peng hang nangpo. Lasi Vophong asar asi isom dam nangpo, la titik ke itum ke Nihang alongri sar man un-e pu aron chibikang ajoinesi pini abang ke e-edetlo, ke-e kalilo pini la Sarsing Terang aphan abang ke angthun dovet amatsi aphrang kechi-etang kechisomtanglo ove kethom. Asar kechotanglo pulo tangte, tangte nang ke lahelo pini ke ne helo, labangso asar angthun. Api avodon pak avodon pu ason niyomsi ne helo angthun avelo pu ke nang chepaklang nangji. Sar kre-ni along pusi pini labangso amei si dak pangnilo, lasi pini Sarsing Terang aphan aso angni kangthilo arnam arote. Tangte, Sarsing Terang ke apun achak chok pamelo ma rong sar kecho keba? Labangso apun achak chok pamelo pusi Vophong asar aphan thanlo, Hima asar aphan thanlo, anpen sar kre-ni dak Tebok Terai asar atum pen an ansi chingvaisi angthun alang nangchethanlo amatsi Oh, choklo te la-an le pulo tangte nang ke chi-e chisom nangnelo, manpeng nanghang nangnelo. Sung neli chingki chotlo pusi, nelitum phardunsi, non pini arni abang alang sung neli chingki. Cholo. Dak Sarsing Terang, alangli sung neli chingki pusi neli Theso Ajur alongri along sorkari gaonbura mate longri asarlo. Si alanglitum 2010 pen dak alanglitum hem rit nangchokim nangchorakdunlo. So aphi alanglitum malomso aphan Tisso arong along chepachongdunlo. Si alanglitum ta mo asap, mo asap si alanglitum isi adim alanglitum ladak cherai do. Laso cherai pen non alangli Sarsing Terang abang alanglitum chipu chiru mate alanglitum chikim rap dorap atum pen an don ingkoi rap phok plengsi alanglitum ta rong rup chikim mepo pu apor ahut alanglitum sar mantang lar mantanglo pu. Lasi bang Vophong asar, Uning asar atum along manpeng chohangdamlo. So amanpeng chohangdat pen aphi neliphan Vophong asar, Uning asar atum nangpek unji ma pu neliphan nang-arjulo. Laso pen jongsi nangtum jongsi hukum rang jongsi dolo pulote nelitum kepek nangji adim ke alanglitum kacherai tang adim do pu ajoine pen neli pini dak Theso Ajur ahavar along savet alanglitum Sarsing Terang atum cherai tang adim along alanglitum chikim pulo chorak pulo lasi don ingkoi rap phok plengsi pini 2024 aningkan nangchok an ke alanglitum don ingkoi rap phok choksi pini labangso asar pini puthot phu po marli atum aphurun pen pini ako alangli pini labangso asar charjap pon thulo. Lasi neli ke an kaningjeji, nangthanji alam abang ke avelo. Lasi pini dak rat angno ke thanji anta la nelitum avophong asar nangthan-un laplo, nim rokom kechoji alam anta lasi laso nim rokom kopuson ma puta pini vophong asar nangtum angno nangpakeng dolo. Lasi neli labangso Sarsing Terang aphan neli ning arong ingthin, ning ingthin ar langcham et pen neli alangliphan ta laso asar bak ponpo pusi pini neli rat angno paklang pon thulo. Non an ke aron atang ke chok pame? Arong atang ke kechok tangsi ke-onglo, alangliphan pedap adap pen vo sangtar langpilo, pen vo sangtar ta alangli vo abang ta pare pame, lapen sekarpi ta mesen, lasi kadokave ta chingki chethan ta mesen saidelo. Chok. Ke non ke kenji kopi? Non ke ladak alanglitum pini tebok terai asar atum aphan mate dak along kadokave mekar mithur atum aphan anmoi kalangdang tame, asa west tame alangli kiru kangtung pon do, lasi alangli non alomso pen aphi lo pute kangmoi kalangdang ru ponpo bon. Choro.